Tallinnas hakkavad järgmisest aastast kehtima uued maamaksumäärad. Koduomanikele jääb kehtima maksuvabastus ja maamaks osaliselt isegi väheneb. Rottide populatsioon on kasvanud Tallinnas liiga suureks. Seetõttu alustati taas rottitõrjega. Algus tehti Lasnamäel, kuid rottide leviku tõus on märgatud üle Tallinna, Nõmmel, Pirital, Mustamäel ja Vanalinnas. Tere õhtust! On neljapäev, 18. mai ning TV3 eetris on Tallinna uudised. Tallinna linn vaatab üle maamaksumäärad. Plaanide järgi soovib linn vähendada maamaksumäära 2,5%-lt ühele. Ka edaspidi on Tallinna koduomanikud kuni 1500 ruutmeetri ulatuses maamaksust vabastatud. 2022. aastal tehtud korralise hindamise tulemusena muutusid maa maksustamishinnad kõikjal Eestis ning võrreldes eelmise hindamisega 2001. aastal tõusis maa hind Tallinnas keskmiselt 6,8 korda. Ent Tallinna piirkonnad on erinevad ja samuti ka maa hind. Oli piirkondi, kus maksustamishind tõusis näiteks ainult 3 korda ja oli piirkondi, kus tõusis 17 või 20 korda. Ja sellest tulenevalt see maksimaalse lae saavutamine on väga erinev, et on kohti, kus järgmine aastaga maamaks langeb, aga on kohti, kus järgmisel aastal maamaks näiteks tõusebki see 10% ja tõuseb 3 aastat, kuni saavutab oma maksimaalse lae. Uued maamaksumäärad kehtestatakse vastavalt maa sihtotstarbele. Elamumaale ja maa tulundusmaale hakkab kehtima maksumäär 0,5% senise 2,5% asemel ning ülejäänud sihtotstarvetega maale 1% maa maksustamishinnast aastas. Uued maksustamishinnad on leitavad Minu katastris, see on Maameti rakendus minu.kataster.ee koduleheküljel, aga sealt arvutades tuleb nüüd tähele panna ka seda, et juhul kui kinnistul asub korter maja, siis maamaksu tuleb vaadata ikkagi omandiosa ulatuses. Et kui on seal peal näiteks üksik elamu, millel on üks omanik, siis on lihtsam arvutus, et vaadata siis maksustamishinda, korrutada enda sihtotstarbele vastava maksumääraga läbi ja sealt tuleb siis see maksimaalne võimalik maamaks. Ka edaspidi on Tallinna koduomanikud kuni 1500 ruutmeetri ulatuses maamaksust vabastatud. Tallinnas puudutab see umbes 25300 koduomanikku. Elektriautod osakaal meie liikluspildis läheb iga aastaga aina suuremaks. Juba täna sõidab Tallinnas ja Harjumaal 2860 elektrijõul sõitvat autot. Laadimispunkte on linnas piisavalt, kuid järgmisel aastal paigaldab Enefit Volt Euroopa toel juurde 5 uut ülikiiret laadimispunkti. Suurim elektriautode laadimisteenuste pakkuja Enefit Volt saab Euroopalt 2 miljonit eurot, et laiendada laadimisvõrku Eestis, Lätis, Leedus ja Poolas. Uues laadimispunktis saab olema üheaegne laadimisvõimalus korraga 4 autole. Tallinnas on laadimispaiku peamiselt kaubanduskeskuste juures, aga need laevad auto täis mitme tunniga. Ülikiired laadijad seatakse ka bensiinijaamadesse, et saaks Eestis igale poole sõita. Ülikiire laadijaga saab 100 kilomeetri sõidujagu voolu laadida veerand tunniga. On kiirlaadijad, on ultrakiired laadijad ja siis on ka poolkiired laadijad. Mis ikkagi elektriauto omaniku huvitab, on see, et näemegi, siin on parkla meil selja taga, siin piisab sellisest mõnetunnisest laadimisest, ehk et on aeglane laadimine, selline nimetatakse poolkiireks laadimiseks. Kui rääkida sellest, et me liigume kuskil linnast A linna B, olles trassil maantel ja meil on vaja särtsu, siis on sinna vaja ultrakiireid laadijaid ja superlaadijaid, kus laadimine sõltuvalt autost võtab aega nii, et paak saab täis 18 minutiga. Elektriautode müük on tasapisi tõusma hakanud, selle võrra, kuidas nende hinnad odavamaks lähevad ja riigi toetus taha tuleb. Ka järgmisel aastale plaanitud automaks võib elektriautokasuks otsustama sundida. Me müüme umbes 1000 autot, vähekasutu autot aastas. Eelmine aasta me müüsime 40 elektriautot, et see on ütleme 4%. Kui sa vaatad kogu Eesti müüki, siis ütleme kuskil 3,5% on tegelikult elektriautil osakaal olnud. Kui vaadata nüüd seda aastat, siis näiteks eelmine kuu me müüsime juba 12 elektriautot ühes kuus. See kuu, ma arvan, meil tuleb mingi 20. See näitab, mis moodi ikkagi luvi kasvan. Uued elektriautod on enamasti võimekusega kasutada ka ülikiirlaadijat. Ehkki uute elektriautode osakaal on tõusnud juba 4% autode müügist, tuleb läbimurret siiski veel oodata.
Alates reedest 19. maist käivitub Tallinnas 4-kuuline ööbussiliinide pilootprojekt, mis kestab 17. septembrini ning sel perioodil pannakse käima 4 liini, mis sõidavad öösiti reedest pühapäevani. Kõik ööbussiliinid alustavad oma teekonda Balti jaamast. Need läbivad suure osa linna sõlmkohtadest ning viivad inimesi Mustamäele, Õismäele, Lasnamäele ja Põhja-Tallinnasse ning ka tagasi kesklinna. Ööbussiliinide alguspeatus on Balti jaamas maakonnaliinide peatuses ning need hakkavad väljuma reedest pühapäevani 30-minutilise intervalliga ajavahemikul kell 00.30 kuni 5 hommikul. Ööbussid teenindavad liine mõlemas sõidusuunas ning pärast sihtkohta jõudmist sõidavad Balti jaama tagasi. Päästeamet avas taotlusvooru ühistutele keldrite varjumiskindluse parandamiseks. Alates tänasest saavad korteriühistud küsida selle tarvis toetust. Aprillis avaldas Päästeamet konkreetsed soovitused korteriühistutele, kuidas olemasolevad keldrid võimalikuks varjumiseks sobilikuks kohandada. Nüüd on võimalik ka taotleda raha vajalike seadmete, nagu näiteks generaatorite ja autonoomsete akupankade soetamiseks. Samuti keldriruumide siseviimistuse ja sissepääsude korrastamiseks või uste vahetamiseks. Taotluse esitamise tähtaeg on 29. septembril kell 17.00. Taotlused tuleb esitada Päästeameti e-posti aadressile rescue@rescue.ee. Täiendavat infot taotlusvooru kohta saab e-posti aadressilt varjumine@rescue.ee. Niguliste muuseumi Antoniuse kabelis asuv 15. sajandi lõpust pärinev maal Surmatants on kõige tuntum ja hinnalisem keskaegne kunstiteos Eestis. Omniva ja Eesti kunstimuuseumi koostöös ilmus täna selle sama kunstiteosega Postmark ning Omniva valis selle välja just teose ainulaadse ajaloo tõttu. Erakordne on ka Postmark ise, mis on väga ebaharilike mõõtmetega, 140x30 mm. Sellises mõõdus marki ei ole varem Eestis välja antud. Me ikkagi tahame öelda, et on selle maali väike versioon ja tõesti kunstiklembit Lõhmus ja trükikoda Vabamaa panustasid tohutult, et see autentsus säiliks. Maalist Surmatants on tänaseni säilinud vaid 7,5 meetri pikkune 13 figuuriga algustükk. Sügisese loodusmaastiku taustal kujutatud surelike tantsu juhatab sisse jutustaja, kellele järgneb torupilli ja sarka kandev surm. Kindlasti pälvib Surmatantsu Postmark laialdast rahvusvahelist tähelepanu ja annab paljudele põhjust tulla Tallinnasse unikaalset teost oma silmaga vaatama. Ma usun, et kui sellist marki vaadata, siis tõesti tekib huvi, et mis asi see selline on, mis siin peal on ja otsida kohta, et kus ta paikneb. Sellepärast, et ma olen kohtunud väga paljude inimestega oma töökäigus, just nimelt, kes on leidnud ühe või teise sellise ülimalt harudase kunstiteose kaudu üles riigi, leidnud üles kirikud ja muuseumid ja kogu selle kultuurilise suhtluse aluseks on just nimelt Postmark tehti olnud. Tere tulemast Tallinna! Postmargi trükiarv on 20 000 ja see trükiti trükikojas Vabamaa. Erimõõduline mark maksab 6 eurot. Lisaks margile ilmub traditsiooniliselt ka esimese päeva ümbrik. Esimese päeva tempel on kasutusel Toompea postkontoris. Mark on müügil ka Niguliste muuseumi poes. Tallinnas Lasnamäel 11. erinevas asumis alustati taas rotitõrjega. Rotid on küll osa linnaloodusest, kuid kui nende populatsioon muutub liiga suureks ja elanike jaoks häirivaks, siis paraku tuleb ette võtta karmimad meetmed. Rotitõrje on Lasnamäel järjepidev tegevus ning seda rakendatakse ka tulevikus vastavalt vajadusele ning elanike pöördumisele, nagu seda nüüd tegi Ülemiste lastaed. Kui suur populatsioon siin võib olla, kas lastaed on juba teavitanud ka? Eks seda oskavad ekspertid paremini öelda, kui suured need populatsioonid hetkel on, aga kui inimesed tunnevad, et neid rotid häirivad ja igapäevaselt see tähendab seda, et miskit on valesti ja tuleb sellega tegelda. Aga millest siin kindlasti tingitud on, on nagu näha, siin on päris suur niitmata hein, et see on nagu siuke hea koht, kus närilised saavad varjuda, et alati tuleks võimalikult tihedasti hooldada. Tõrjekastid on ohutud nii inimestele kui ka pisematele loomadele, nagu siilid ja väikesed koerad kassid.
Mida vähem on prügi tänavatel lahtiseid ja auklikke prügikonteinereid, seda vähem tõenäoline on, et rotid asuvad sellesse kohta elama. Rotid levitavad ka hulgaliselt haigusi ning võivad inimestele edasi kanda parasiite, kirpe, puuke ning muid ebameeldivaid putukaid. Varda küljes paigaldatud söödamajas on mürk põhjusega. Kuna rotid on targad loomad, nad koguvad omale, neil on pesakonnad, kus nad viivad toitu, kui ta selle kuubiku viib sinna pesasse. Tavaliselt pannakse siis see sama rott seda sööma, kes see sinna toob ja kui tema ära sureb, siis teised seda ei puutu. Et sellepärast ongi nad seal majades luku taga, et keegi ei tea, kus ta seda sõi ja kus ta oma mürgikoguse kätte sai. Kui aga mürk on söödud, siis on see märk, et miski roti populatsioon on ka teratiseeritud. Märgime üles, palju mingist söödamajas söödud on protsentuaalselt ja selle läbi on juba siis näha, et ütleme seal eelmine tõrje, mis me tegime, lõpuks oli meil täiesti olematuse juba. Et sellest meie järeldasime, et ikkagi suurem populatsioon sai hävitatud. Et sellest on ikkagi kasu ka? Absoluutselt, sest ega me niisama seda ei teeks. Aga teil tuli ka teine uudis, et paepargi ümbruses liiguvad ringi rästikud. Jah, see on jällegi üks osa meie loodusest. Kui me vaatame paeparki, pargis on vesi, pargis on kivine rannik, ilus väike metsatukk, siuke ideaalne koht madude jooks. Samasugune koht on meil ka Tondiraba pargis ja see on normaalne, et kevadel on neid natuke rohkem näha. Seega palume väga inimesi olla ettevaatlikult, eriti jalutades oma lemmikloomadega. Et tõepoolest maikuu lõpuni võib juhtuda, et parkides võib näha madusid, aga ilmselt nad juba juuniks vaikselt leiavad endale rahuliku koha ja enam nii aktiivselt ei roni välja. Ja saate lõpuks ajame juttu ka Tallinnat külastanud Soome missidega. Juhtusime nendega kokku vanalinnas Olde Hansas, kus juttu jätkus nii missindusest kui ka Eurovisioonist. Soome missid olid endale just selga sättinud keskaegsed õhtukleidid. Kasutasime juhust ja küsitlesime, mis see nagu missivõistlustel ikka kombeks. Kõigepealt tahtsime teada, kuidas nad end neis kostüümides tunnevad. Minusta on aivan upeata olla tässä asussa, että tähän pääsee kyllä tähän fiilikseen, kun tämä on tämmöinen keskiaikainen ravintola. Niin. Joo, aivan upea fiilis ja ihana saada vähän tämmöisen historiakatsausta, että millaista on olla silloin keskiajalla. Ja. Joo, musta tuntuu, että mä oon semmoinen prinsessa keskiajalta, että ihan upea fiilis ja mä oon aina rakastanut kaikki erilaisia asuja, niin tämä oli tosi kiva kokemus. Ihan mielettömän kaunista niin kuin olla näissä ja päästä kokea jotain tällaista, varsinkin niin kuin yhdessä näiden naisten kanssa, niin ihanaa olla tämmöisessä roolissa. Selgus siiski, et Soome missivõistlust siin pidama ei hakata, aga koostöö vastu pole tüdrukutel midagi. Värsked muljed olid neidudel Eurovisioonist, millele nad kõik kaasa elasid. Kärje on ihan paras. Tsa, tsa, tsa. Ja hopea ei ole häpeä. Kärje on paras. Meille Kärje on voittaja, koska hän edusti sitä suomalaisuutta parhaimmillaan. Eli tuodaan kaikki yhteen. Missit olitkin Tallinnas vapaa-aega veetmas. Tallinn on nende arust yks tore linn. No me juuri saavuttiin tänne keskiaikaiseen ravintolaan ja ollaan tässä nyt kohta, meillä on tuossa ruokailu ja ollaan täällä viettämässä upeata aikaa. Tallinna on yksi mun ihan lemppari kaupungeista ja Viro on muutenkin aivan ihana maa. Niin ollaan eri paikoissa vierailemassa ja toivottavasti saamassa ihania kontakteja, mitä voisitte hyödyntää tulevaisuudessakin. Jahedamaks muuttunud ilmad koguvad taas soojust juurde ja nädala lõpus ulatuvad õhusooja maksimumid 22 graadini. Kohe ka Tallinna ilmaprognoosist. Öösel vastu reedet on ilm selge. Õhutemperatuur on 3-5 graadi. Päeval on ilm päikesepaisteline, puhub valdavalt põhjakaare tuul 2-7 meetrit sekundis. Sooja on 13-15 graadi. Laupäeva öösel on ilm selge. Õhutemperatuur on 2-4 graadi. Päeval on ilm päikesepaisteline ning on oodata sooja kuni 18 graadi. Öösel vastu pühapäeva on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 4-6 graadi. Päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub valdavalt põhjakaare tuul 2-7 meetrit sekundis. Sooja on 17-20 graadi. See oli neljapäev 18. mai Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!